Assalamu alaikum báiyain ókkol, añára yián hoói fari de, 19 Ogos 2025-or mazé Pakistánor mazé bodda uggúa faní ban uiththé. E faní ban uçónor zoriya zobordós haindha ókkol báinge, fara ókkolóre bái niyói. Pakistánor zekkán toón asé Kaibar Paktunwa, yíanor mazé uiththé de yá. E faní ban íba uçónor zoriya 425 zon maincé jan áraiyé, 268 zon foijjonto maincé duk faiyé, 100 foijjonto maincór hóbor nafar hoikká giyói de yían. Óito fare manúic iínoré faníye bái niyói, yátoba haindha foronor zoriya tole góli giyói, yátoba duñra duñrir mazé hoikká azi giyói yían nafar. 27,000 foijjonto gór ókkol lussán ói giyói, yáni Pakistánor zekkán elaka asé Kaibar Paktunwa, yíanor mazé bicí lussán goijjé, ziyánor onorá kolpona foijjonto gorí nofaribá. Zikká za ikká faní bade kissú nái. Onorá bídiyo adde fotór mazé zodi kéyal goródde óile onorá yían dekíba yá. Ki ki lussán óiye kintu fattha sára. Ekkán zagar mazé zodi faní ban óde óile, faní uçé de óile, e zaga yíanor mazé ki ki lussán óde yían onorá kolpona gorí sailé buzí faribá. Manúic keén ocántir mazé, keén ferecanir mazé fori zagói de yían. Bólke espárt ókkolé yían antas gorédde, e zór ibá lagatar 10 septembor dára tait fare eén hoitó saádde. Antas, garanti noó. E mac furonor fore aró 10 din foijjonto zór táibo eén hoitó saádde. Elaka yíanor mazé manúic hoilla ocánti fattha sára, zeén néki thaimor uore bacca ókkolé, murubbi ókkolé, buró ókkolé hána nafar, íkkattú ikká duñra duñri gorér, odor mazé tón nái, honóggua manúic duk failé medikel nafar, dhattha hána odor loon nafar, maáni ocánti ocánti. Úde Ogosor hotá hoilam de yiánor mazé yá. Mogor faní ban ibá, zór ibá cúru óiye de kintu Ogosor noó, Junor mazé cúru óiye de. Junor mazé ze sular mazé zobordós zór diya cúru goijjé, é sular mazé óde óde Kaibar Paktunwa zekkán zaga asé, yíanor mazé ekkán hál accíl. Suwat, yíanottú faní fúliyoré agagura sáfalai ówa cúru óil. 27 Junottú faní iín ze sular mazé maincór góror mazé, kétir mazé agagura góla cúru goijjé, sáfalai ówa cúru goijjé, é sular mazé óde óde becá bicí manúic lussán óil. Zeén néki 18 zon maincé jan áraiyé, 10 zon manúic azi gílgói, 53 zonoré reskiu thim ókkolé basaiyé. Ze sular mazé din ba din lagatar zór ibá diya cúru dóijjil, zeto óto zór barát accíl, ze sular mazé faní barí gílgói, é sular mazé maincór lussán aró barí gílgói. Zeén néki NDMA ibá uggúa organaizécon, ibár riport motafek 26 Junottú lótiyoré 31 tarík Julai dára 288 zon maincé jan áraiyé, 690 zon maincé duk faiyé. Zeén néki Al Jazirar riport motafek tinnán toónor mazé faní uiththé. Buner, Sowat, Bajaur, e tinnán toónota. Faní ban ibáye kintu zobordós lussán gorédde dehá zar. Hodún hodún manúic begór ói zargói fattha sára. Yíanor duk kintu añára buzíyum. Zodi añára nizor bútore insániyot loiyóre kolpona gorí saidde óile, yáni eilla zobordós zór dedde Junor lótiyoré, é lótiyoré aijjó foijjonto óde óde zóror pecaror zoriya sóra ókkolor mazé, hál ókkolor mazé faní barónor zoriya gór, kéti, eilla eilla zaga iínor mazé gólonor zoriya lussán ódde yá. Añárár kempor mazé zodi honóggua saikolun aibó hoilé lak lak maincóttu kintu ferecani dóri zagói. Mogor é kolpona loiyóre onorá yián báfi só. Itará yó hoilla ferecanir mazé de yían. Thaimor uore hána loon nafar, thaimor uore gúm zai nofarer, nizor zekkán tor accíl yían árai felaiyé. Háire añára hom se hom insániyot hísafe, insán hísafe dua óile goríyum de eriya. Muúntu thaim asé de yíanor mazé Allah ítarar uore rahámotor nozore saá fán. Báiyain ókkol, onorá yián nobuzíyo, bídiyo ibá aññí ude Facebookot tulí de. Mogor Facebook ibár nam loiyóre óde óde YouTube cenel ó asé. Onoráttu fosón lagilé kintu zaiyóre sai faribá. Aññí link descriptionor mazé diyum. Gom lailé subscribe goríba de eri. Acá gorim báiyain ókkol onoráttu fottí dinor dikká bídiyo ibá yó bála laiggé bóliyóre. Assalamu alaikum.